بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته وإن نظر إليها سرته وإن أقسم عليها أبرته وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة. Kabile kodor ulamaye keram, izzot ola murubbi ól, ar juwan bái bondú ól, fordar bútore boi roiyé de musolmanor maa boinain ól, ummotor furfetton douror mazé fitna loi boraiya maholor mazé Allah e Dourabil hoóde zaga yiánore Kurani wala mojlis goríballa kobul goijjé. Awwalan, zetará goijjé hítarar cúkur, dusára lomboror mazé Allar zate pake toufik diyé, Allaró cúkur. Kiyá hoilé Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame formadde, "من لم يشكر الناس لم يشكر الله." Ze maincé bóle maincór cúkuriya ada no goré, íte bóle Allar cúkuriya ki no goré? Ada no goré. Gasór fata mori uiththíl de héen Islamor gas. E gasór guijjar mazé faní dibálla Allah abar toufik diyaró gas tottaza goríballa mouka diyé. Alhamdulillah, Dourabilor manúic ókkole yiánore kodoró gorér. Allar zate pake kiyamot foijjonto Dourabil hoóde zaga yiánot mori zagói de Islamor gasóre ziyada goríballa toufik dan gorouk. Aró ze báiyain ókkol mojlisottún gaira zetta giyé goi, Allah taráre mojlisor mazé házir óiballa toufik dan gorouk. Hozrote Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur kélafotor zomanar ekkán gótona. Hozrote Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur kélafotor zomanat manúic uggúare bóle kobon tobon beraiyaró jonaza gá, jonaza hólar mazé, zettór mazé jonaza foitto házir óiye. Maikor ekkán gorí sinta na, ki gorí bon gorí de, ki gorí? Ki gorí? Jonazar mazé zettór mazé manúic ól zai aró foóñiccé goi. Zibá muruda asé, muruda bóle háittar uore lorer. Manúic ól taajjub ói sairó moton berai roijjé. Muruda honó ziyata óil né bóle hoi. Manúic ókkole zettót mazé sáittáre sairá ottún berai dóri kobon kúilto sar. E kobonor bútore murdare théng tulota lamba háf uggúa berai dóri matáttu kuth marer. Hoçé maredde de bái? Hozorote Siddique Akbor, ziba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gaaror sáñti, ziba ummotor foila holifa Hozorote Abu Bokkor Siddik, foila cúruttún Islam kobul goróinna. Manúic íbar zettót mazé kobon sek gorí saiyé, saáte kobonor bútore háf beraiyaró íbare matáttun kuittá marer. Etún mazé íbar bibir górot zaiyaró bibittún hálot doriyaf gorér. Kiyá? Nizor maa bafottú aró beçar hálot beçi beci zane. Héen no nize? Beça niki biyamol accíl, niki dindar accíl, niki azan fúnile suri bondi waga di duanot boi táito, niki fozoror azan dile cétta cétta cíkkalor thaim óile hombol aró tani loito. Yián hone zane ze? Beçi beci zane. Anduruni mamala beçiye zane de tolla. Ó sahabaye keram ókkol, dóri zai. Murda íbar bibittún hálot doriyaf gorér, ó folanar bibi. Aijja tuáñr hóconore duniyat táti háfe en gorí berai ká dóijje, tuáñr hócone en gorí ki bura amol goijje. Hódar hócomottún diyan bura amol accíl. Ek lombor mazé azan fúnile, añár hócone azanor zuban, azanor juab zubane no dito, no dito. Añár hócone azan fúni aró mosjidor mazé no zaito. En hodún manúic nái? Eçé hottún muazzin Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah bekkúnottú aró dhoóñr, Allah háboinna, Allah banoinna, Allah izzot doinna. Eçé hottún muazzine azan der. Eçé hottún bazaror mazé, duanor mazé Abdullah namwala, Abdur Rahman namwala, matár mazé tupiwala, Allahwala, kalmawala, dariwala musolman ókkol duanor mazé boi der, gofor mazé thaim fura filara. Fura din aizó añára. Hóde manúic ibá azanor awaz fúni aró duane duane góror mazé bazare bazare goppi mari boi táito, mosjidot no zaito. Dui lombor mazé manúic ibá honó wazere mahfelot dóre, Kurani mahfelot dóre, manúic ibá Kurani mahfelottún dure táito. Allar zate pake e duiyan amolor zoriya añár hácomore duniyat táti Allah ham musallot gorí diya. Ó dóra bilar fari giyói de kuailla. Aijja Kuranwala mojlisor mazé dariwala murobbi ókkol zodi házir ói faijjó de óile, tuñí zodi zuban gorom lar buli hoi, duane duane rasta rasta boi roi dóre, háli yián kiyamotor maçor mazé Allar zate pake tuáñre házir goríbar agottún koboror moidanor mazé, alame borzakor mazé, ulamaye keramor awaz fúni aró, Kuranor awaz fúni aró, tui góror mazé boi ká táikkos buli hoi, rastar mazé boi ká táikkos buli hoi, Allar zate pake tuáñre yó ham musallot gorí no dibo né? Dibo né bái? Etolla beci huciyar. Farar mazé, honó zagar mazé Kuranwala mojlis kaim ói de óile musolmanottún beci huciyar ón za. Yiánore kodor goille añár Allar rahámot bonibo. Zodi kodor no gorí de óile cíkkailla thaimot Uttor Ali boiyar baade thaimor mazé oinda gór ekkánot oinda zodi óile, zendilla fottí baijja zetún gór ekkán asé bekkún saf gorí zoli zagói. Elaye cíkkailla oinor dóilla wazor mojlis yián añár Allar beci bekimoti bonibo. Kodor goille kimoti bonibo. Zodi kodor no gorí de óile Allah cíkkailla oinottú aró hálak gorinna banaibo mojlis yián. E mojlis yiáne hodún maincóre jahannamot dibo. E mojlis yiáne hodún maincóre thani loi jonnotot golai dibo. Ze manúic ókkol kúb goromor thaimor mazé mucá hoór de thaimot Kuranwala mojlisor mazé ai Kuran hádisor hotá fúnibálla goromor mazé kurban gorí aró boi faijjé de óile, manúic íne ekhlase zodi fit goijjé de óile, Allar zate pake manúic ínore jonnotor girós banaibo. Zodi duane dane gore gore, yiánore nakó dóri bóri dóri, Allar zate pake manúic inore óit fare, jahannamor hókdar banai félaibo. Etolla Allar zate pake añára beggúnore Kuran wala mojlisor mazé aiyaró Kuran hádisore kodor goríballa toufik dan gorouk. Fissá de aró zaga accíl falla do. Hozorote Abi Huraira roziyallahu taala anhu, zibar nam accíl de Abdur Rahman, bilaire beci fosón goittó de hísabe ibare Abi Huraira bilar baf hoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abi Huraira hoi ki dil de, nam dil de sahabi. Afsus. Aziya ulamaye keramor mojlisot 2 gónta cómot, mottor 2 gónta óde ze. Waz ho gónta óde ze? 2 gónta. 2 gónta cómot ulamaye keramor mojlisor mazé aiyaró nizor zibonor guná maf goríballa toiyar no ói. Hozorot Abi Huraira boyan gorédde, hóde mottún feçor mazé diballa táileyó pegamboror fise fise táitum. Mottún feçor mazé diballa táile no táileyó pegamboror fisottún honó mikká no zaitum, pegamborottún mosola ókkol cíkar táitum. Ó sahabaye keramor jomaat le, mui Abi Huraira pegamborottún mosola ókkol cíkiballa táam mazé mor feçor sal loi, fiçor sal loi bazi zaitóu goi. Búkor dorodor zoriya mui biyuc ói fori zaitum goi. Manúic ókkole Abi Hurairattún suwa biyara biyara uiththó, nakor mazé candar fuañi dito. Hozorot Abi Huraira roziyallahu taala anhu nizor ekkán gótona boyan gorér, eddin bóle thík duijja thaimot. Yar agor raite yó aiccá, bínna yó aiccá. Endilla thaimor mazé búkke bordac gorí no fari. Hóde Hozorot Abu Bokor Siddik añçe de zaga, Umar añçe de zaga, pegambor añçe de rasta. E rastar añzar mazé aite airoiyum. Bana ki bana? Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhu zettót mazé aiccé, "Ó Abu Bokor Siddik, mottú tuáñttú ekkán mosola fusár lowa forer." Fúañti fúañti górot loi zai duwa bát háito hoibálla. Hó, ettó táibo aiccé. "Ó Abu Bokor Siddik, mottú onottú ekkán mosola cíka forer." En hoi baade Hozorote Abu Huraira Abu Bokor Siddikottún mosola ekkán fusár loi loi, Hozorote Abu Bokor Siddikor ekkán dóre foóñiccé goi. Hozorote Abu Bokor Siddike Hozorote Abu Bokor Siddike Hozorote Abi Hurairare hána háballa dawot no de, óit fare góror mazé kessú nai. Abi Huraira boyan gorédde, mui abar aái hoóde fotór mazé tiyai roiyum. Hozorote Umar aiyér, aiyé Umar, mottú onottú ekkán mosola fusár lowa forer, bana banadde duwa hána háiballa. One more ekkán mosola cíko na. En hoi baade Hozorote Umaror fúañti fúañti zai, gór foijjonto zai. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam aibar agottún aijjó pegambor no aiyé. Hozorot Umaror górot zaiyó, hána fanir honó bebosta nai, wafes firi zaiccé. Ótun baade pegambor aiyé foóñiccé goi. Hozorot Abi Hurairare céra dekí ar fai goi, "Ó Abi Huraira, tottú beci búk laiggé niki?" Etún mazé pegambore Hozorote Abi Hurairare fúañti loi nizor bibi aindor górot zai foóñiccé goi. Ó pegamboror bibi ain le, honó torfóttu honó ciz añí nobilla hadiya aiccé de asé né? Etún mazé bibi uggúa ek dóla dud neelai di félaiye. Pegambor hoódde, "Abi Huraira, Ashabe Suffar madrasat mazé 400 foijjonto forinda fuain asé, bekkún Dhakaiya aingói. Hó cót accíl re bái? 400. Mosjidor mazé gola niyolat bec bóle 400 foijjonto zaito. Rosulor Mosjide Nobobir morkozi amol, ashabe suffa ókkol gola niyolat táito, no homito, no furaito. Hétolla añárattú beci dorhari, nizor bosti ólor mazé, mosjidor mazé manúic toón sa zikirot. Eçé ottún añára mosjid goli zikir goríle, oçé ottún Allar rahámotor boton sibi dibo. Alhamdulillah, añáttu beci kúci lager. Tin din bade bade uggwá uggwá jamaat zodi Mosjide Nobobir morkozi amolor dóilla zodi nela golat tákte óile, alhamdulillah, añí onaré sollic di wada di hoóidde, doura bilor uore gozob aít no fare. Inna rahmati sabaqat ala ghadabi. Allah hoódde añár rahámot añár guccárottú kiyó sobokot loiza. Onora zodi tin din bade, tin din bade jamaat ól, jowan ólor, murubbi ólor golat tákte óile, doura bilor uore Allar gozob aibar. Hozorot Abi Hurairare pegambore oral der, "Ó bái, dud ho goloc?" "Ek goloc." Huzuror ekká siyar do. "Ó Abi Huraira, ashabe suffar zetún forinda ói asé bekkún Dhakaiya aingói." Hozorot Abi Huraira mone mone hoódde bóle, "Ya Rosulullah, onore bái ói no farom. Ek goloc dud ibá mottú eddo fet no foribo, one 400 fuain keéngorí dhahaito for?" Bazar baitor mazé 80 zon, 70 zon. 80 zon, 70 zon, 300, 400. Ín bekkúnore Abi Huraira hoódde mottú Rosulor oral mana forer, zaiyó forer, zai bade bekkún dhahai aní pegamboror góror mazé cúddo buwa garai. Pegambor hoódde, "Abi Huraira, bekkúnore hába cúru gor." Keén hoctó goijjíla? Etún ammá de Hozorot Abi Huraira hoódde, "Ó mon, toré de buzái no farom. E dudor fiyala ibá more no háito diya foitto de, mui beci buka. Rosule foila cúruttu mui tarare háito hoór, ibá basé no de hoi no farom." E fiyala loi hozonore hábar de ze, 70 zon, 80 zon. Hozorot Abi Huraira hábat roiyé, hábar hábar dudor fiyala guñça roi giyói. Pegambore Hozorot Abi Huraira bekkúnore hábai hoódde, "Abi Huraira boic." Buwa gare baade hoódde fet bóriya, há, há, há. Háti háti fet loi aró, fit loi aró bazi goijjé de, fetor sámbore uçí giyói. Pegambore muk gali añcero. Ahér Allah banai de Rosul. Abi Hurairar dilor mazé ki guzoror diyan, Rosulor dilor mazé elkaor. Hozorot Abi Hurairare hábai aró, Hozorot Abi Huraira zettar mazé hánattún farek óiye, Rosule loi aró dudor fiyala fúrai félaiye. Ó bái, ekka ekka duk gorí aró dormai aiccé niki, niki cúkkor sáte aiccé ze? Hozorot Abi Huraira duniyattú Rosul zonor baade ekkán decór bóle president boinné, gowornor bóli hoó Urdur mazé. Añárar inor mazé ekkán ekkán boro distriktor Peni Mu, Peni Wongri sokko diri ze. Hozorot Abi Hurairar mazé Peni Wongri sob boinné. Hétunor mazé thándi óiye bóle ze eddin kotoror numal loi aró fakit loi aró ki fusér, cíin fusér. Hétunor mazé Hozorot Abi Huraira nizoré nize hétab gorí hoódde, "Ó Abi Huraira, aziya tui Peni Wongri sok boni aró tor nakor cíin fakit loi fusór, ek zomanar mazé tui uwaiccá bori táti de, maincé suwa bera bera uiththé bóli toré candar fúañ dito." Ó bái, tarattún din iyanore onor dañi foijjonto foóñsaibálla ekka ekka hoctó goijjé né beci goijjé, ó bái? Allah tarar hoctor zoriya, tarar mehénnotor zoriya, tarar kurbanir zoriya aziya din iyan añára foijjonto ai foóñsai giyói, kintu añárattú boro giyói, añárattún ulamaye keramor mojlisot zaiyóre hotá fusár loile mosola cíka foitto, kintu aziya añára daháileyo no de. Onorare añí arek igon age hoilam, Allah Kuranor mazé formaiye, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." No zano de óile córiyotor mosola, zanoiyattú zai cíki logói. Iín hoçé hoódde de Allah Kuranor mazé, "Fas'alu ahla zikr." E musolman zati ókkol, Islam kobul goijjó de óile, Allaró zodi córiyotor cíkka tuáñttú nái de óile, zanoiyattún fusár logói, in kuntum la ta'lamun, tuñí no zano de óile. Ulamaye keram onorálla zanoiya, zetará cilla háitte de manúic ókkol asé, ítara yó zanoiya. Alem hoóde kurta gat di dibáre ki hoóde no ze? Alem hoóde no. Alemor maána onoráre cíñai di zanoiya. Rosúle pak sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, honó uggúa maincé 40 hádisore sóiyi gorí, yad gorí aró ummotor fáidalla ummotoré foóñsai de óile, kal kiyamotor moidanot Rosúle hoódde manúic íba alemor hátaror mazé hácor óibo. Har hátarot zo bái? 40 hádis maincóttu honó bor óibo né de? Honó bái. Ummotor fáidar niyote ówa foribó. Moloi bazaibar niyote no ówa foribó. Aññí zanoiya kúalaiya, habil kúalaiya hé niyot no ówa foribó. Duniyar mazé Allar zate pake habil kúalaiyare bicí saza di. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam nizor koumor mazé waz gorér. Ettunor mazé nizor ummot uggúa sual gorér, "Aññí Musa, zomin yíanor mazé tuáñttu aró elómdar asé né?" Eén hoiyé. Hozorot Musaye hoódde, "Añáttu aró elómdar nái," eén hoiyé. Hotá dhoóñr hoiyé né cóñço hoiyé? Bicí dhoóñr hoiyé. "Añáttu aró buzóinna nái," eén hoiyé de. Allah baade añáttu aró buzóinna nái. Ela añára duwá uggúa sura zanilé, duwá uggúa Kuran ayat zanilé, añára íba yó ki gorí? Zanoiya kúalai. Hozorote Musa ettór nobire Allah ki gorér? "Musa, zubanottú ki neelaiyós? Góttu neel. Tottú aró zanoiya zomin yíanor mazé aññí banaiyí. Folana fattór tole añár uggúa bonda Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam, zibá duniyar mazé aijjó háyate asé." Hozorot Hozir háyate asé óile onorá biccác no goró falla. Hozorot Hozir alaihissalatu wassalam, aññí ekkán gótona fúinni, añárar Gorhalir muhaddes sáb Husen Ahmod Modoni rahmatullah alaihir cágirid, Maulana Abdus Subhan sáb. Tañí bóle de, ekdin ratiya kitab tita sai neitte, goromor thaim óit fare, gúme no dórer. Ettunor mazé serak terak niyaiba neitte thaimor mazé Husen Ahmod Modoni zibáye Hindustanore Hindur fúañti mili azad goijjé. Ó bái, kimoti hotá, lorasora no goríyum. Zibáye Hindustanore azad goijjé de Husen Ahmod Modoni. Azar aito óiye bóle, añárar Gorharir muhaddes sáb Maulana Abdus Subhan sábottún gúm no aiyér. Azar aitta hoódde, "Ei, Husen Ahmod, ibá kala hon goi bóle?" Ibá hoódde, Hindustanor zominor mazé Husen Ahmod hoiyaré nam dóriya de ibáre kiyé nái. Ibáre Cékul Hind hoó, ibáre ki hoó, Hindustanor matá. Aijja ibáre Husen Ahmod hoinna honnó. Husen Ahmod Modoni falongottú lami giyé goi, manúic uggúa golot de dekíre falongot zai neitte goi. Neçi baade fozoror tahajjudor thaim óiye mottor manúic aste gorí uçí neçi giyé goi. Binna sóore huzure fusár lodde, "Ó huzur, one aijja ratiya onore zomin yíanor mazé doroza baijjai Husen Ahmod hoinna honíke nái. Hindustanor zominor mazé onore Husen Ahmod hoinna honíke nái. Aijja ratiya onore Husen Ahmod hoile manúic ibá honnúa, more ekká onottún hoó foribó. Ó bor kuailla, aijja ratiya more Husen Ahmod hoiyé de yián tui fúinnos néki?" Óde fúinnom. Honíkore no hoic ibá honnúa hoiyóre né, Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam. Allar bonda ókkol, honó zagar mazé honó ratiya duk fán né, honó zagar mazé honó bút dhúker né, honó zagat honó no dhúker né, honó zagat honó uñddo jinis, ibá sai sai dece dece dóri dóri táki. Rati añtti añtti óran ói giyé goi, mor falangor mazé aññí ekká olfo gorí cómo aram gorí diya. Hozorot Hozir asé ki nái zo bái? Baáz ki añárar Gorhalir muhaddes sábor gótona hoiyé, ar baáz ki Pambazaror fir sábor gótona hoiyé diya. Zibá añárar tobligor bani Arkanor. Hozorote Musa alaihissalatu wassalame Habil kúalaille, zanoiya kúalaille. Allah hoódde, "Ó Hozir, tui góttu bair ó, folana omuk zagar mazé añár uggúa bonda asé. Yían mazé uggúa fattór táibo, fattór tole ekkán zaga táibo, zaga yían mazé saddor zolaiya táibo." Hozorote Musa alaihissalatu wassalam góttu neeli baicca mazé hádem uggúa Hozorote Yusha ibne Nun hoóde uggúa. Zibá Hozorote Musa duniyattún zonor baade nobi óibo, Yusha ibne Nunore fúañti loi Musa uggúa loiyaré Musar mazé mas uggúa buni loiyé. Allah ki hoiyé? Ó Musa, buni loiyó de mas ibá dóri ar goire maribó de, fanir cítka fori de, ammá de zinda óibo. Zaga yíanor mazé añár bonda hodir táibo, zaga yíanot zai tui elómor cíkka loi. Hózorote Musa aláihissalatu wassalam Yúca ibne Nun hádemoré nizor musawa diba de. Hotá buzó né táinne de, zati zati zaga yíanot zai foóñiccé goi. Hózorote Musa hoódde, "Ó Yúca, tui ekka seton tás, mui ekka aram gorom." Atikka doriyattú faní bori aró mas ziyáñto giyói. Mas ziyáñto baade doriyar mazé fal maijjé. Musattú doriyat ki goijjé? Fal maijjé. Fal mari baade doriyar mazé zikká de ikká mas, zikká de ikká suruk boni giyói. Hózorote Musa gúmottú tambai. Yíantu zettót mazé añára cúru goijjé, hoddúr zai baade hoódde, "لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا." Ó Yúca, Allah Kuran mazé ki cúndor gorí boyan goré. Kabil kóle ókkol Allah ki hoór. Ó Yúca, sofor ibár mazé mottú beci tokolif foóñse, beci duk foóñse, kiyá? Zattú zeddúr za foré yáttu aró bec añáre dóre tokolif beci ói zagói. Etún ammá Yúcaye hoódde, "Ai nobi Musa, fona omuk zagat ziyán mazé one dái aram goittó boiccílam, one gúm giyíla. Ere Musattú mas dái aró doriyar mazé surung banai diyé, buinna mas." Hóde yián eri añárar thíkana abar uldha aiccí. Aái baade na fattór óta dhakai hoódde, "Assalamu alaik." Tuáñr uore ki ók, salam ók. Hózorot Hízir saddor zabaiya. Biyáiya arjukumus salam, tor zominor mazé ibá salam muntú aiccá. Ibá noiya salam doiya honnúa. Hóde ana Musa angoi. Hóde añí Musa, Musa boni Israil. In Buhári Córifor rewayat saf goijjá. Imam Buhári rahmatullah alaih hoyek motto ainné ze hádis ibá. Hóde Musa boni Israil no, hóde Musa boni Israil kiyólla aiccó de? Hózorot Hízir ó manúic geñth, Musa yó geñth. Ó baade dui geñth dhel óile duniyar mazé bóle, añárar Mondar muháddis sáb Buhári sobokot hoitó, duniyar mazé tinnúa geñth as beci mochúr bóle ze geñth. Gaiththa geñth, ehón de gaiththa fura giyé goi. Sairan Allah mani maramari di félai de. Gaiththa geñth, ispiyar geñth, ispiyar thiañ no di saiyó na. Ar uggúa bóle kateb geñth, kitab lekóiya lekér, híbaye zubane hoói der, ar zone lekér. Mondamar muháddis sáb bóle Diyobonot óre, Salamfuror mazé fonná foredde eçé, gura mikká accíl, maincé jinnator fua óito, sába saito bóle, hénken fonná gom hoói ar. Arkanor mazé elómor motka loi gilé, onorattú eçé añáno foribó óilde, en sodula minno niziba. Aijja biya aram goijjé de honikka saito to zanne. Neme mulla fottí din binna kukuro mulla, halica buinna Kuran mas foóñicce goi. Mondamar muháddis sáb biya aram goijjé de hone foóñsa. E koum ene decor mazé azadi tuadde. Nizor netar kual sálati maroinna koum. Indiyar mazé aijjó sainbord taikka asé ódde Sodul Amin Arkani buli hoi. Bosóror matár mazé ekbar ekbar midha toksimo bóle Sodul Amin Arkanir nam. Hé tor alem, gasfara alem. Kintu zomin niroc óile gulaiyó cóñço ói zagói. Ó bái, sebor dana Arkanor zomin ere lagai no fare niki? Ere lagaile hono seb dóre né? Ó ze zagar mazé seb dóre de zaga asé, ere laga foribó. Híbar zaga ere no. Hoijjar duar mazé cúna beci to gila bái, hoijje cúna yiánor kodor buzíba né. Fatluwa loi zai na, spring loi zai na, híyan híyan loi dak gori. Ere hoijjar duar mazé cúna beci to aiccé na idu. Toi kulasa hotá, Hozorot Hozir alaihissalatu wassalam hoódde, tui kiyólla aiccó de eçé? Hóde añí onor hañsé elóm cíkito aiccí de. No faribi tui sobor gorí. Elóm fottí beci ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Elóm fottí ki táa foribó de? Sobor táa foribó. Diyobonor modorasar fakkuar faní hái hái aró 10-12 bosór fonná foijjé de, yián alem uddá asé bóle. Aijja añára feth fara banai aró gúm zai aró fonná foridde añára. Hóde tui mor fuañti sobor gorí no faribi, tottú soboror madda no táibo. Hóde no mui farim, إنك لن تستطيع معي صبرا. Ó Musa, tui mor fuañti elómor rastar mazé sobor gorí no faribi. Musaye hoódde mui farim. Ahér foijjar duní zon añçi zati zati ekkán bodda cai gorai foóñiccé goi. E doriya faraibálla hono kisimma no dahá no dar, atikka no ekkána foóñiccé goi. Hozir alaihissalatu wassalam doriyar hañsé hañsé táke de tolla. No laiye Hozorote Hozir alaihissalatu wassalamre sini faijjé. Hozorote Hozirore loi, Hozorote Musare loi, Yusha ibne Nunore loi, no zattar mazé bacá diye, Maccánor eggúa aiyaró, noór matittún uçíyaró, doriyattór mas uggúa dóijje, ettór mazé Hózorote Hózir hoódde, "Ó Musa, e maccárar thúçar mazé zettáran faní asé, e doriyattún zettáran faní baijjé, tuáñrar dó mor elóm, Allar elómor nozdik héddur bec kom." Allar elóm doriyar fanír mesal, tuáñrar dó mor elóm hoddúr, ó faikór thúçar mazé faní baijjé de héddur mesal. Ókulor hañsat zai foóñsi no toré. Yían Kuranor góthona, Allah Kuranot boyan goijjé de. Hózorote Hózir alaihissalatu wassalam átor mazé laçí asé uwá. Laçí uwá loiyaró noógan hana gorí di. Ó bái, ki hana gorí diyé de? Noó hana gorí diyé. Hózorot Musare no matito mana goijjíl de uwá. Raáina bare. Ó, tuñí ettór ham kella goijjó? E noó loi añárattú uggúa thiañí no lo. Bedul kimot añáráre gañth forganai diyé, tuñí noó hana kiyá gorí diyó? Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Hé, mane Kuran Córif ayat. Mui toré no hoóm né, e beccót, tui mor fúañti sobor gorí no faribi buli. Hózorot Musaye hoódde, ar no hoóim, ar no mati. Hoddúr zai baade fuain, hoddúr rastar mazé kela de, gura gura fuain ókkol. Hózorote Hózire fua uggúa tani loi geçiba musúri di fua uggúa mari félaiye. Hózorote Musa guccá ola manúic, ekku guccá no nize kepti uggúa mari félaiye de. Tui eto Ruáingattú dargúa hári lor no buli ói di diri de. Ekku guccát mari félaiyé de. Ar eddin Feruinnaye ador gorédde, ekka ekka salak mikká, aijjó no óriya gura fuain. Feruinnar de dhang gorí maijjé sabor. Feruinnar fua accíl uwá, falak fua. Feruinna hoódde fua uba, ibá uba óit fare, mor hókumot háribo de ibá. Bibi Asiya hoódde, en ken óibo ya gura fua no sine, gura fuain de baf mare fottí no mare. Hé, guccá ola nize. E fua óile ye guná ki goijjé tuáñttú fua ibá mara kiyá foijjé? Etún mazé Hózorote Hózir alaihissalatu wassalam hoódde, قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Ó Musa, mui toré no hoiyum né, tui mor fúañti sobor gorí no faribi. Etún mazé Hózorote Musaye hoódde, ebar fúañti loi zaiba de, arekkán fúañ gorí ni, tui more tuáñr fúañti ar fúañijja no banaiyó, elóm no cíkaiyó. Etún mazé bái o muhtaram buzurg dosto, hoddúr zai baade, dui zonottún feçor mazé buk aigiyói, buk ai baade hána maigge, hána maigge mottor faijja yíane hána mani no de. Ela hána no de, uwá zargói de re, saádde bodda dhebal ekkán háite fori zargói. Hózorote Hózire át diyaró dhebal dán uzu gorí di. Hózorot Musaye hoódde, e faijja añáre bál no de, taráttu thiañ loi faittam, añáre dhebal dán uzu gorí, tuñí mana kiyá uzu gorí diyó? Hotá buzón no niki murubbi sáb? Héngori hollare bagar dabai, héngori hom kiyá boille attú de gom no lar. Tuáñrare fottí din hoi, ekka hátta gátta mikká manúic, muntu dile ekka zutla diriya. Ela Hózorot Musa alaihissalatu wassalamore Hózire hoór, قال سأنبئك بتأويل ما لم تستطع هذا فراق بيني وبينك. E Musa, tule mule ar ehón alok ói zaiyum boiya. Keén alok óiyum? سأنبئك بتأويل ما لم تستطع معي صبرا. Tui mor fúañti sobor kiyá gorí no faros de? Tui mamala yián keén keén de, toré bekkún mui hóbor dim. Óde keén, hoó tóile, elóm ela cíyai de. Ó Musa, e dec yiánor mazé uggúa zalem baccá asé. Íte nou bekkún hári loi félaibo, bábi loi tor nou bekkún hári loi félaibo. Íte beci gorib manúic, ítattún nougán baade kessú nái. Doriyar mazé mas tas sai aró zibon goré de uggúa Allar bonda. Ítar nougán zodi mui hána gorí lon de óile, ítar nou hána buli hoi, zalem baccá ítattún nougán hári no loibo. Toi وأما الغلام, toi fua kiyá kotol goijjó? E fua ibár bafma duni zon musolman. E fuaye nizor bafma duni zonore dhoóñre baade kufir toraf tanibo. Hoiccá ze nizor fuaintore cíkka ta talim cíka etolla zoruri diya. Nizor bafmare kufir toraf tanibo, Islamottún fira felaibo. Hétolla mui fua ibáre geri musori de ekkore moot gorí felaiyum de. Allar zate pake fua íbattú aró tará bafma duizonore yáttu gom fua dibo. Óde وأما الجدار, debal kiyá? وكان لغلامين يتيمين, duwá yetim fuar hóde ekkán debal. Yetim fua duizonor baf mori baiccát, bafe cúnar, ziba tará accíl íba debalor tole garai gila. Zodi debal zodi háite fori zaigói de óile cúnar tará uçí zaibói. E nabalikka fuain ókkol loi ítara zobordosti gorí cúnagun hári loibo. Etolla bái o muhtarom buzurg dustó, Allar zate pake ítarare balek goré fán deballán mui uzu gorí diyum de. Habil kuwalai de Musa dóra háiye né de? No mate wa? Dóra na? Hetolla Allah Kuranor mazé hoódde Habil no kuwalais. Toré tui bor moloi no kuwalais. Toré tui bor pir sáb, bor mastor sáb, bor muhaddes sáb, bor injiniyar no kuwalais. Tottú aró zano yián asé zominot. Etolla Allah formadde, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tottú elóm no táile zano yáttu ki gorgói? Fusár logói. Ó bái, elóm sair zagattú luwa foribó. Nizor fuañijjattú luwa foribó, kitabottú luwa foribó, cágirdottú luwa foribó, nizor ustadottú luwa foribó. Hoi zagattú elóm luwa foribó de? Ottún foijjonto manúic bóle kamel no óibo, fakka no óibo, zettún sair zagattú elóm no lo. Mastor ók, moloi ók. Fuañijjattú no buzér, fuañijjattú fusár luwa foribó. Nizor cágirdottú luwa foribó, ustadottú luwa foribó, kitabottú luwa foribó. Imam Buhári rahmatullah alai, Imam Tirmizire hoódde, استفدت منك ما لم تستفد مني. Mui tottún odún elóm hásil goijjóm, ziín tui mottú ki no goros. Hásil no, ustade cágirdore. Tóile ó bái, elóm hoóde yián fottí ekzonottún ki gorá foribó, fakka gorí cíka foribó. Eçé añárar decór mazé manúic biyaddobor címa nái. Biyaddobor címa nái, no buzó né ki ze? Zaré zeddúr izzot gorá foré, héddúr izzot no goré. Añáre zati moloi aiyér bálla, farar murubbi aiyér bálla, ibá añárar eskulor mastor bálla, ibá añárar ustador tobkar bálla. Mobáil laptop bon gorí na, gan no bon gorí, yián nái. Asé né? Kiyá nái, kiyá nái de yián farar murubbi ókkolor kosúri de. Aññí hók hotá hoór táikkum, gorór ce murubbi ókkol, moloi ókkol añáre deí no faró. Keén kosúri de? Ze honó farar mazé imam raké de 150 dán di. Hodún di ze? 150 dán di. Elahi battún fet solaibár fikir ói zagói. Moktobot de aró fuain ókkolore sóiyi cíkka dán no de. Etolla lamattún ziín fuain boniya foittó, añárar héçe fua salak óti, noóile gor feça diyé, noóile maincór górot ailla banai diyé. Fua íba ar elóm hásil gorí farer né ze? No mate ó? Farer né ze? Hétolla moktobottún fuaré foundation ki gorá foittó? Fit gorá foittó. Moloiré 150 dán di. Moloi iín fit gorí faribó né ze? Kiyá moloi niki bouwor hoor kinibó, niki fuar dabai hóssa dibó, niki nizor fet solaibó? Hétolla moloi óile dák gorí no fara, no fara hétolla añárar decór mazé biyaddob beci ói giyói, biyaddob beci óile ki beelóm ói zagói. Madarasa hodin matá ze. Foundation óilde moktob. Foundation zodi mozbut no dile, ek telar foundation, dui telar foundation, forok forok nai né ziya. Mozbut no dile, óra ham no óibo. Tolla Allar zate pake Kuranor mazé hoódde, tuñí zodi moktobot cíkka loi no faro, abe ehón ki goríba? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Eçé hoór góror mazé, itarár mazé waz hoóni uggúa ainné néki? Ek itarár ta? Eçé beçi ainné zene waz fúinto. Morotfua ókkole fucú, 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 beça beçi ókkol abbe. Hozorot Umor ibne Hattabe bazaror mazé maiyafua uggúa morotfua uggúa giyé cúddor beça beçi bóle. Besle baijja cúru. Morotfua hoódde, more kella marodde tui, Amirul 47 decór raza accíl Hozorot Umor. Hoódde more mari fariba né? Hoódde aññí tore 100 bar mariyum. Tui rasta mazé tor beçi bóli rasta hotá hoi faribi né? Hotá no buzón né ki de? Cúruttu hoilam, ekká no matibálla. Óde de gunu, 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 ki hodún hoó? Moge fali fore ma. Hé, enkén hotá no fura hoó zani. Moloi hoódde íba fottí anot hano hoza kuwa foribó, sukó hát bera fura foribó, moloi hoódde íba hén kuwa foribó. Abar matile hotá bicí rong nelibo. Allah no zanile zanaiyáttun fusár loito hoiye. Kitabor mazé ekkán gótona lekí raká tana táibo, Ek giróstor mazé baf mori giyé bóle duwá bái asé. Bái hoówa? Duwá. Uggúa bedom ar uggúa salak. Ó bái, dec yíanor mazé añára mas háiya koum to. Ó bái, kurar mase ki há? Jafani mas hái, guilla mas hái, dhoóñr óde baçá mas hái. Dhoóñr gún tuañ gorói di añára cóñço mari. Yar agor tabbí ókkole toinor gór háf bilding bainné dé, gorib mari noni. Itará oboli lagai diyé, 35 lak di súraiyé, 10 lak oçé diyé, 20 lak te gór bainné. Hóde toinor gór háf bilding, hóde foror mout nizor rizik. Foror mout nizor rizik no bana néki? Suke no dehór, bainné toinor gór háf bilding. Ín bóle koumor neta, tará neta no mani. Ítara neta ói faribó deri. Fereta ókkol neta boni fare né? Kiyá? Añára bóle mas háiya koum, Arobi koume gusto há. Masór bútore ekkán sefat asé dé, mase dhoóñre cóñçore mari há. Añára zetará elómdar así, hítarattún no zane dé ítarare rastar uore tuli diya foribó. Ítarare rasta dahái diya foribó, ítare añdá mone gorí aró rastar uore dóri dóri foóñsai diya foribó. Bái o muhtaram buzurg dustó, baf zettót mane mori giyé goi, duwá bái asé. Dhoóñr bái óilde salak, cóñço bái óilde bedom. Salakké bedom maro dóra utui aiya. Farar murubbi arebbi dhahái no foribó, moloi no laibo, kiyó no laibo. Uçá añár bútore insaf nai né, tui uggúa cóñço bái. Akol kobir kal abe, dhoóñr bái ó diba bafor dóilla, bafottún fuaindalla beci rahám. Keén lebel de saiyó ziya, añáttun tolla beci rahám noni. Duniyar mazé tottú baade añáttun honnúa asé bóli hoói, bedem mare biraiyaró. Estom uggúa aní, bafor dinna miras borat gorér. Ki gorér dé bái? Bafor dinna miras estom uggúa aní lekér. Uggúa gai goru asé, hóde gai goru borat, cíñot túlota gura gañtor, tolottú ebbiyót zagar. Bedaimma ajib kúci óiye dé, estamot leikké. Toi areggúa ki asé, naijjol gas asé. Guijjattú óta aga foijjonto tor ottú bára addara zagar. Ita aró kúci óiye gura diyé dé. Areggúa kombol asé, hóde fojoror azan de diya lota, ecar azan deban tor. Raitor bera baitta dhainga moron deba cóñço ekka logoi. Estam leki aró nalogi ói. Ela miras borat goijjó ki, dud hone háibo? Nomate wa? Dud hone háibo de? Dhoóñr bái naijjol gasottú naijjol suwari hone háibo? Cítor thaimor mazé keta hone zabaibo? Dhoóñr bái. Bedaimmaré ar din zeçáiye rot faiyé, uçá bedom ó. Taba foijjé bóle, hóde miras tiras keén goijjós, ó dud goijjí bazi. Añáttu bosó tará beci elómdar noni. Accá, tóile keén goijjé? Hóde gai goru cíñot túlota, hóde tolettún ebbiyót zaga baade gura bekkún lamor. Hóde dud hone há, hone hóde zeçái. Hóde dud bodda háibo de tor no de, hóde no de, maile keén go, hóde estomor mazé leká asé. Tolottú ebbiyót zaga añári, añári añáttu ziyán bair yían loi de. Accá, thík asé. Toi, óde suwari gas guijjattú lage naijjol gas aga foijjonto óde añár ottún tura gori zaga boddar. Suwari bari, naijjol bari, hone há, hóde bodda há, maile ki hó, estom da há. De keta kiya? Ó bazi cíte mori zargoi. Ekkán fatilla mikká fara onge asé, yián zabai fori táki di. Raitbór tez awa. Hóde ói niki maile keén goi estom da há, tóile ailla binna. Tobodda gai gorur hañse bele tomar balti loi dud duite boibo. Etunor mazé tui dai cíñottún laris. Tobodda enka gorer hoile estom kúli saitois, añár borat duni añí laris di buli hois. Toi suwari gas kiya? Zeça? Ite hoódde, yián ana gom hotá. Hoódde suwari gas, tobodda mazé suwari baittú uiththó, naijjol baittú uçíbo. Dokkán loi tolottún haçe bang bang gorí, kum mari, sais, haçi zaibo sais. Henka gorer buzar loi añáttu estom kúli saitois. Hoódde ói niki? Toi baade keta kiya? Mogoribar háiyan dara gottó na, bil golibar age. Ó tuáñra barir bútore cúa kuwa tun ketawa burai lois. Burai loi baade gakgula gattola cúa dis. Te hoile mottor hobi de, ek conguli sagoi, añí bidar diyottar maze bil no gole. Zeçáiye ó bái, lain cúndor dahá diye ne, fedara dahá diye. Ettór maze bái ó muhtaram buzurg dustó, ó bedaimma bil no zore ai. Báiye dud dóito boicce thaimot, gai gorur cíñottú larer. Ui tor dóra engkalla gore dud fori zagói de ni. Tor foille tor baradottú no foredde, añár baradottú nai lari di, estop meli zagói. Gai goru laine ine zeçá laf fai. Toi, óde beça keén óibo de óile? Keén óibo tui zanos? Hóde tolla ek borat, molla ek borat, héen hoós na. Zeçár laf fai, zanoya laf fai. Dudor borat faiye, faiye ne ze? Dettar maze suwari, gasor maze suwari baitte uiththé. Bedaimma torottú dai kummare fan fan gorer. Ettór maze uite dai no buijjón ne, tui tolottú haçi kiya felot? Tui foille tor agottún fori zikká zabi zagói, añár gujjattú he kummari di, estop meli zagói. Tolla ek piyol, molla ek piyol, en hoós na, ettún gaga kiya aiyos? Hadinna dettar maze bil golibar thaim ot Uttor Ali boiyare marer, bedaimma ketawa burale gakgula gattola cúa diye. E, Rohima, tui ketawa lo zai. Sar de gakgula gattola tiyara zai, sar de ketattú faní zorer. E, bedaimma, héen kiya goijjos? Añí keta buraite ettór maze, hóde bil no gole, estop meli zagói. Hóde hailla to tuiyo tai sakot. Bái ó muhtaram buzurg dustó, ettór maze zeçá hot faiye, gai goru yó thík ói giyé goi, suwari gas ó thík ói giyé goi, keta yó thík ói giyé goi. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ulamaye keramottún zodi mosala fusal no dóre, ulamaye kerame hoddin diyanor sáte fúnot dóile, héntu zodi doccán mosala cíki faijjó dóile, in mutabek amol goille jonnotor maze dudor nahar tui yó hái no faribi ne? Nahar, jonnotor maze córab hái fariba, nahar hái fariba, naharottú dud hái fariba, modu hái fariba, jonnotor maze zattú ziyán mone yián hái fariba, kintu ulamaye keramottún fusal loi zibon gora no foribo ne? Foribo na de? Ela ulamaye keramor mojlisottún añára dai sai. سيأتي زمان على الناس. Pegambore formadde maincór uore en ekkán zomana aibo, يفرون من العلماء والفقهاء. Ulamaye keram, odde fukahaye keram, buzurg ókkolor mojlisottún dure dure táibo. فيبتليهم الله بثلاث بليات. Allah bole endilla maincóre tinnán bodda bodda mosibot dibo. Mosibot hoán dibo ze? Tinnán. Hare molor mojlisottú dóinnare, ulamaye keramor mojlisottú dóinnare, Allar zate pake tinnán bodda bodda azab dibo, mosibot tuli dibo. أولها منها يرفع طعم البركة. Zeén gorí hamaiba hamagói, Allar zate pake manúic inor rizikottún borkot tuli felaibo. Tuli felaile de. Ontú 3 lak aino tore, entú ar 3 lak gozzói. وثانيها يسلط الله سلطانا ظالما. Pegambore formadde, Allah bole manúic inor matár maze zalem badcá musallot gorí dibo. Diye ne de? In moloi diye ne bála sobok. Ó bazi ól, zominor maze moloi dañc no boinno. Kiyór dañc? Moloi. Moloi hoddin bafdadar murobbi. E moloi noóito, tóur kiyamot de ar ó tóuror fuañti matá erai óur gonda baijja no boitto. Hotá buzí faron né de? E moloi dañc hodún asé. Ikká eggúa asé bóle de, horótoli hé matát moloi dañc, dañc hone buzó fara, dañce keén goré de? Kuththé, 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 gorur gúa dehá de. Elaiyó moloi dañc hodí óiye kuththé kuththé moloi aittuwa de. Íte ki goijjé yían nosá? Añár fuaye niki burá beçi ain dóre, niki hoicca beçi ain dóre, ín nosá. Moloi ki goijjé yían sá. Edinna foinna mainne bisar der dañc íballa. Héndilla dañc no boinno bazi ókkol. Allar zate pake héndilla dañc ókkololla moloir mojlisottún dure tóinnalla, moloi dei no faroinnalla. Hát nosolottú bóle alem no tulibo, hon nosolottú? Allar zate pake hát nozorottú yó alem no tulibo. En no tuló de asé, moloi maijjé de añára fara uggwá hándan asé de. Zati zati añár bafe bicí hoitó ze. Tar moloi uggwá uçér fonná to héen gom. Añár bafe ki hoitó? Suwam fori lami zaibo, héddur hoitó. Allahu Akbar hoitó de, suwam fori moloi no mane. Ki moloire cíkka dhábba ni maijjé. Góri cúru goijjé buli hoi. Etolla hoiddé ó bazi ókkol, arolle bade firolle mockari. Ahéri zamana Allar zate pake formadde, Rosule formadde, ahéri zamanar maze moloir mojlisottu manúic ókkol zaibo bóle. Allah héndilla maincóre tinnán bodda bodda musibot dibo. Ek lombor maze manúic inore Allar zate pake matár uore rizikor tungi tuli dibo. Kúb hamaibo, óta ottu fua uggwáye zena gorí aró 10 lak guná di félaibo. Óta ottu fuare hamakkán zai dibo, fuaye ekkuare mari di félaibo. وثانيها يسلط الله سلطانا ظالما. Hotá buzó né táinne zonorattú? Dusára lombor Allar zate pake zalem badcá musallot gorí dibo. وثالثها يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Ó moloi de manúic ókkol, pegambor Allar nobiye formadde, manúic ín bóle duniyattú zaibar maze iman hárai moribo. Ki hárai moribo? Zuban kúli no faribo, hoódde ze iman ani, iman kolma foribar. Mái, onorár Doura bilottún ki bare giyé de ze? Cómbare né ze? Cómbare aijja añí Nemer Gaçot zai foóñssi de, 12 bazibar 15 minit asé, añí durot zai góri sai saikel tiya garai. Añáre Rohingya ceke osí bilai. Kafer ókkole no. Honnúa fusár loi, añí hoiddé añí Rohingya bái. Héntu manúic zibá tar uore Nemer Gaçot zai moribo, íta añára uore aijjó hotá ín zubanottú félai no faro nangoi. Hé tunar maze añí tíyai giyói, fisór ítare hoiddé nalo, ítar uggwá diyé aijja. Abba saiddi, óta ottún gair koum ókkol redu bái bái mater de fúnir, karfir thaim, cóu giyé goi. Añí de amma oulari falla bóle saikel saiddi. Binna sór añí 9tar agottún bazarot zai, añára to te guarai guarai sar. Ín Allar maze kúle notija alemor uore ki gorónor zoriya? En en goribo de Allah. Lazottún pegambor formadde, يخرجون من الدنيا بغير إيمان. E moloi dañc ókkolore Allar zate pake zominottún iman loi moitto no dibo bóle. Aijja molore aittu ódde uça. Aijja nizor beçir fúañti denda gottú, unara banda gottú, nana gottú manúic uggwá molore aittu. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Molore ador Allah bóle kiyamotor maçot jahannomi ókkolor hatar zettar maze kayem goribo, jahannomi ókkolor muúntun dindar manúic uggwá zaibo. Ettunor maze hoibo, "Ó folana moloi sáb, onore mui duanor maze buwa garai uggwá saá failum de, onottún forai giyói niki? Aijja mui jahannomor hataror maze tiyai roiyum, molla ekka sufaris goró na." Ar zone hoibo, "Moloi sáb, ze one sada goitto aiccíla de ottór maze, one madrasar maze fonná fara fara, onore ekkán azari dilum, one forai fillo niki?" En hoi hoi e zani ókkol moloire dahái dibo. Ettunor maze moloi sáb muú mikká zai no faribo. Allar dorbarot zai manúic ín gunágar ókkol Allah sufaris gorí jonnotot gólai félaibo. Kitabot leikké de Allah bóle jonnotot dibálla bana tuáte no faibo de. Lazottú Allah fusár loibo, moloire uggwá soler hola dili na, sóiyi alemore. Zen zen moloire sóiyi alemore zibá nizor elóm motabek ki gore, maincóre foóñsa, maincóre cíkka dan, nize híyan motabek di no faillé nize motabek amol gore, fañs ottó namaz foille. Tui moloire uggwá soler hola diyós na, fusár loibo bóle. Ó Allah, mui moloi ebbe dei no faittum, dake uggwá moloi accíl de, masóttu fúni no faittum. Lazottú Allah toba ana to aibo, honódin moloir fúañti ek dostorhánar maze hána hári né. Allar kosom gorí hoór de. Ettunor maze Allah háilum, Allah hoibo de, híyanor borkote mui tará jonnotor faisala goijjí. Onora to kúci no lage niki de? Zibonor maze onora toba goró goi, moloi dañc no boniba. Ere tabletor ham hodún moloiye gorer, añárar ekké asé, añárar ekké asé. Dec tiyai moloi ókkole tabletor ham gore angor. En no hoiyo, folana iye tabletor ki gorer? WR ham gorer, moloiye gorer no hoiyo. Moloi mani Allah wala, Allah wala ye Allar naformani gori no fare. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Moloi ókkolottún onora córiyotor elóm cíki cíki aró zibon goríballa toufik dan gorouk. Biyake hoi amin. Añí waz cúru gorí diyé tóile. Ín mukaddima toror fore manúic mojlis táibolla kessú hotá hoói diyé. Añí onorar muúntu aziya mattro diyan mosola boyan goijjóm de. Ekkán hukukul walidain, maa baforé keén gorá foré de fuaindóttun. E hotá iín waz ólor mazé boyan no. Dusára lomboror mazé beçaré beçittú keén gorá foré de. Hoán mosola de? Fúnibálla toiyar asó né onora? Hoán mosola de? Duiyán mosola. Allah Kuranor mazé hoór, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr Robe faisala gorí félaiye de, tuáñr Robor baade honikore izzotor kual meçir mazé félai no faribá. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Beggúnottún Allar zate pakore fuza gora foribó, Allare mana foribó. Háboye Allare mana foribó, faloye Allare mana foribó, izzot doye Allare mana foribó, beizzot gore Allare mana foribó. Allah nizore manibálla hoi baade Kuranor ayat diyan hom dór man lage na attú. Ín añárattú dán dán bari asé. Hotá ziyán onora diyanor sáte fúniba, hotá yián añárar sinama abar wafes no aiyé hotá yián. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah Kuranor mazé formai der, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr Robe faisala goijjé de, tuáñr Robor baade honikore tuáñra fuzi no faribá. Dui lombor faisala gunar, وبالوالدين إحسانا, nizor maa bafor sáte beci bála bortau gora foribó. Har sáte de? Nizor maa bafor sáte beci bála bortau gora foribó. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Burafer zomanat tuáñr maa bafottún hédmotor dorkar óiye de thaimot tuáñr hañsé zodi, tuáñr zodi baf foóñice yáto maa foóñice óile, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Tarare tuáñttún uf aiyé de hotá no hoibá, yáto tui uf oddó no hoibá. ولا تنهرهما, tarare tui nozor zalaibá. وقل لهما قولا كريما. Tarallai mozar mozar hotá ókkol hoibá. واخفض لهما جناح الذل, tarar muúntu duware mikká goríba. Iín hoçé hoódde Allah, hoçé hoódde bái? Saiyó, iín Fali kitabot hoór boitá aribá. Babelot hoódde noó. Allah Kuranor mazé hoódde, واخفض لهما جناح الذل. Tuáñr izzotor duware maa bafor muúntu hé mikká goríba. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Aró dua asé Allar zate pake, "Ó Hóda, tui mor maa baf duizonore rahám gor, zendilla tará more cóçare duk gorí faillí, engorí tui Hódaye mor maa bafore rahám gor." Iín hoçé hoiyé de Allaye Kuranor mazé. Ar onórare maa bafottún fuaindór uore ki hók, fuaindóttún maa bafor uore ki hók? Fua uggúa óiye de óile maa bafottún fua híbare cúndor saikkán nam raká foribó. Fua íba elóm foribar thaim óiye de óile moktobot ba, moktobottún elóm hásil goijjé óile ze zagar mazé elóm olla diya foré, zaga yíanot diya foribó. Elana dinne de, fuar elóm olla maa bafottún cesta gora foribó. Tesala mor maa fua zettór mazé balek ói zaibói, biyar thaim óibo, maa bafottún uggúa dindar maiyafua loi fuare goru bese bad no besi. Ki bese bad de? Goru, bolod goru onora fara bese né? Ójara onora fara bese né bolod goru? Bazaror mazé goru e bosór holar thíkka besa óiye de. Kurbainna goru súhar lagiyé né? Añárar decór abiyata bolod ókkol asé de iín, bout kiyóttu guccá uçíbo, zelor tattú uçíbo diri. Operecon dhaktor ubáre goríbo, zatte feçor mazé dolo óiye. Feçor mazé dolo óile dhaktore fek siri dhaktor óne horak hoi faribó né ze? Ze fuare maa bafe besi bilore 35 lak di, 40 lak di, hé fua íbare niki onora insán hoiba né bolod hoiba? No mate wa? Dulla de? Dulla. Ítare ki hoó foribó? Bolod. Kiyá? Bazarot tuli na bolod bese de kurban goríballa, al hoiballa. Tuáñr fuare, uitaró futunore kiyólla becóre? Keén hotá bade taid no goijjó, nizor bafor fúañijja ódor muúntu boiccé, Kuran hádis boyan goittí no córma foribó. Allar kosóm gorí hoóidde, añár bái, añár bodda Mole Fozol Sottora asé, añár baftará sób fore hoóidde hotár endilla kúli óito de, bazu ottór mazé hémmikka ót gónda fúrai zaitó. Fua asé buli ói córiyot boyan no gorá foribó né ki de? Gorá foribó, baf táile boyan gorá foribó. Taré zer fuar e gúm ozon, taró thiañle mohór don, taró thiañle mela gorón. Iín faiyó hoçé hon, hon córiyote hoiyé de? Tuáñr zer fua ba ho thikol, hóde tin thikol, añár fuaré ki diba, añár hala bolotoré ki diba, yáto lal bolotoré ki diba? Iín córiyot né ki de? Azadi tuwódde, Ruáingga tuwódde, Musolmanoré bolot banai banai. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Allar nobiye hoódde zettór mazé fua biyar kabel óibo, uggúa dindar maiyafua biya dito hoiyé de. Maiyafuaindóre sairgán ciz sai biya gorá za hoiyé de. Maiyafua ibár akhlak keén saá za. Maiyafua ibár bouror mazé thiañ foicá hásti keén asé saá za. Híin saito hoiyé de no. Saá za, maincé eén gorí biya goré hoiyé de. Maincé eén eén gorí biya goré hoi Rosule hoiyé de. Eén gorí biya goré hoiyé de no. Saiyó. Hotá buzí no fare. Edin na tin goijjá añára raitor 11tta waz céc goijjí, 1tta waz furaiyí. Hotá hoiyé de manúic niki zurot fúinne de hotá ni, hotá buzí no fare. এখান থেকে পেশাব করবে না, যদি করবে 50 টিকা জরিমানা। Onorare hoilé mane New Market or tolottú leká asé de, yián mazé fecáb no goríba, zodi goríle ho thiañ diya foribó? 50 thiañ. Bormar entún añára Ruáingga uggúa kúb buzóiya dui ek kelas Bangla foijjé diri. Hotá buzí faron né de? Ite zai ki goijjé, এখান থেকে পেশাব করবে, যদি ন করবে, ho টাকা জরিমানা? 50 টাকা। Ite, híyore leikké de fecáb goríle 50 টাকা জরিমানা। Ite keén buijjé? No goríle 50 tiañ, goijjé gorí thiañ 50 tiañ gunári diyé, fiçai uggúa aiyé. Ó bazi, tuñí ham goródde iín, añí waz bon gorí, tuñí hábe bazi goijjón de. Háilla hábe bile doin farattún. Waz boi bazi uçí de aiccón de mui. Héndilla gorí waz goillé Kuran hádisor beci behétor ami. Hotá ki hoiyé de, এখান থেকে পেশাব করবে না, যদি করবে 50 টাকা জরিমানা। Ultha ki buijjé? এখান থেকে পেশাব করবে, যদি ন করবে 50 টাকা জরিমানা। Saiyó héen buziba. Hotá kúb buza foribó, diyan di buza foribó. Huzure añáráre bolod dhaikké héen no hoibá, binna uçí aró. Raite raitbór Yusuf Zolahar kissá hoiyé, binna uçí, hóde Zulehá maiyafuare morotto bosór óile waz fúna óil né ze. Binna uçí aró añára doura billa abiyata fuaingúnore, hóde Feramburor Mosud sáb bolod dhaikké héen hoilé, tuáñrattú añár fore guccá no uçíbo? Onoráre añí mesal di buzai di, thiañ di aró fua bese di ite manúic no táke ite bolod ói zagói. Ite ki ói zagói? Bolod ói zagói. Allar nobiye hoódde sairgán ciz sai biya gorá za de. Sairgán ciz sai biya goittó hoódde no. Maiyafua íbar borot kessú asé né saá za. Kiyá tuñí eén ekkán thaimot baziba, héttar mazé mozot fofán. Étalla saá za goi de Allar nobi. Dusa lombor mazé maiyafua íbar guccí keén saá za, niki hoóñijjar guccí, ki molor guccí, niki dhaktoror guccí, niki mastoror guccí saá za. Tin lombor mazé maiyafua íba cúndor né hala saá za, saá ki no saá de? Sair lombor mazé maiyafua íba dindar né keén saá za, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ó din sai biya goródde Allar bonda ókkol. Jonabe Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame din sai biya goijjé de, nekkar maiyafua biya goijjé de, talla ettór ekkán dua goijjé, ze duagan duniyar hono faldar mazé dile falda boro zaiboi, ettór ekkán dua goijjé. Dindar maiyafua. تربت يداك, tor hát, há kalo dók, tui kamiyab óibi, hone hoiyé de? Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame. Etolla bái o muhtaram buzurgo dustó, babottún fuar boro hók asé de, fuattún babor boro hók asé, fuattún babor boro hók, cúndor ekkán ekkán nam túa halaiyá dorai halaillá, óine, feçainna, hé, ente nam túa diya, ín no túa de Abdullah, ahabbul asma indallah, Abdullah wa Abdur Rahman. Allar nozdik beci fosondida nam óilde Abdullah de Abdur Rahman. Ela añára feçainno, halaiyó, dolaiyó, halo, ín córiyotor nam no. Allar nobi ódde cúndor ekkán nam túabi. Taalim hásil goríbar thaim óile taalimot dóra dibi, dini taalim luwa foribó, decór cíkka táile luwa foribó, diniyat luwa foribó. Geçot noóile fiça háiba. Tesara lombor mazé tuáñr fua zettór mazé biyar kabil óibo, ettór mazé tuáñr fuare uggúa dindar maiyafua biya gorai diba.